tahaks kuulata sinu definitsiooni. Nüüd sa oled ise rääkinud nii-öelda mujal elamisest versus nii-öelda reisimisest. Kus see piir jookseb sinu jaoks? Et mis hetkel sa nüüd, ma lihtsalt reisin, ma ei ela siin? Ma arvan, et kui sa hakkad oma mingit sellist significant rolli selles ühiskonda panustamises. Okay. Et kui me räägime sellest, et noh, minna nädalaks 8 kuuks, mida iganes kuskile, siis tihti peale see on nautimine, tihti peale, noh, muidugi sa alati panustad selles mõttes ühiskonda, et sa tarbid tooteid, sa kuidagi toetad seda majandust seal riigis siis või linnas või mis iganes. Aga ma arvan, et noh, see tegelik panus toimub võibolla natukene teisel tasandil ja kui sa teed teadliku valiku, et sa hakkad panustama sellesse ühiskonda, selles mõttes sa panustad sinna, kus sa pärit oled, kus sa elad pidevalt, siis vaikselt hakkab see shift toimuma. See on lihtsalt, ma arvan, kuidas ma enda peas seda olen. Ja, ja,